Horam fuke hobor no di hoóribo, mucáye hobor di hoóribo, ki óile? Namate. Thík né bethík? Foór óile ká? Batti marar fuañti fuañti horam fuk totta seri golibói. Mucá mucórir kunot golibói. Thík né bethík? E musolman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar foór maze zetodin tákibi, buijjó né náki no buzó, no buzó? Zetodin foijjonto musolman Kuranor foórot, kolimar foórot, imanor foórot, dórmor foórot musolman lagi tákibo, dui thenga mucá de, dui thenga horam fuk totta serottú neli no faribo. Buijjó né ki no buzó, no buzó? Zettót maze musolman kolimattú, kolimattú, Kuranottú, dórmottú, hadisottú musolman zettót maze dur ói zaibogói, andár óibo né foór óibo? Andár óile ki nam ottór mucáyore, dui thenga mucáyore, hanor gurar maze taddampu gorí hoóribo, Borma decór Arkanor zominor dui thenga tereli zaiyore taddampu gorér, ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ ရိုဟင်ဂျာရှိမရှိဘူး။ Hoór né no hoór? E taddampu gorér, ar hodune taddampu no gorí hoór, edde kiyólla hoi faro na? Bái o dustó ar buzurgó, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Hozrote sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, ridwanullahi taala alaihim ajmain, duniyar maze izzot faiyé de, Kuranore sina loil de, dórmore mun dil de, thík né bethík? Aziya musolman, ahéri zomanar musolman, dórmore mun diye né, kelare mun diye? Dórmore mun diye né náki foicare mun diye? Duniyare mun diye né náki elomore mun diye? اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Buzá faijjí né, no buzón re? Thík asé. Zeilla beinna fotórot boiyaré fúlor holittú kúcbu uçáiyeré duniyai kuna kuna foóñsaiye. Allah Robbul Alamin fúlor holir dhoilla lukai accíl, ínte musolmanore duniyar kuna kuna foóñsai diyan sóiyi. Kintu zamai zettót maze bandar duar bad di, olar duar dóijje goi, añdha bani aiyeré uñttol gorí sala cúru goijjé. Thík né bethík? E hotálla, bái o dustó, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Buzá faijjí né, no buzó? E hotálla, bái o dustó ar buzurgó, fúl deikkó né zonra? E fúl sóo, fúl eriya. Fúl direct fúçe de né náki holittú fúl fúçe de? Mato. Ze? Holittú fúl fúçe de. Holittú fúl hotónot fúçe? Azinna. Beinna. Biyale. Duñjja. Hoñtte. E? تھی تو موجود ازل سے ہی تیری ذات قدیم، پھول تازی بشمن پر نہ پریشاں تھی شمیم۔ شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف عمیم، بوئے گل پھیلتی کیوں پر نہ ہوتی نہ نسیم۔ Dhaktor Ekbal rahmatullahi alaihi basa prem gorer. Nosim hoóde beinna fozoror boiyarore. Fozoror azanor agottú uggúa thánda mikká boiyar ba. Ze boiyar íba baile añárar hoicca fuain goromor mousum maze hombol sára gúm za dú newa. Boiyar íba baile, cít goraile, eilla áttai uté hombol no faile, longi zaba de íba ar íya boiyar. Ki zaba de íba? Íbare hoó de Nasim. E beinna fozoror batac íbaye hás gorí tinnán ham goré. Hon ham goré de? Ek nomboror maze ek ek zonor ek ek mahabub ókkol táke. Acek hoó de íbattú macuk táke. Buijjó né ze? Duniyar maze ummot ólor bútore hodún nobir acek ól asé. Añára bekkúnottú uggúa nobi asé to? Nai? Honnúa? ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Yián kiyólla hoilam de hoór faro né de? Yar fuainde nobir nam no zane, peliyaror nam zane de. Peliyaror nam yad gore de, ektaror nam yad gore de. TikTokor maze hone ki tuler ín yad gore de. Cónore ottemendo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko alu mewa bi. Bekkúne forai félaiye. Etolla añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa. Nobi añárar íba. Añárare théli doiya né náki ozai loiya? Mató na ze. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoó de íba ummot, ummot ólore théli doiya né náki ummot ólore bukot ozai loiya? Ze, ikká só. Ze peliyar ólor dóil añára solir. Há? Ze peliyar ólor dóil dari raikki, ze peliyar ólor gonji findiyóre, cítkale eddúa zakin gaa no di gaare fulai félaiyi. Kiyólla? Zakin gaat dile át baitta gonji peliyaror maák di gaat di diba no dibo buli, zakin eddúa gaat no di di aram óiya. Íba no dibo buli. Zar gonji gaat di cítor maze gaare fulai félaiyi, e peliyare añáre basai loiya né náki théli doiya? Íba añár dustó né ducmon? Ze? Íte añáre sine né? Ze? Íte gol dile TV maze bol gela zadun, e tali mariyóre, dhene banor maincóre gúm zaito de né? Ze peliyare gol diye de, saár duanor maze TV saiye de une, tali mari, dui tin bolokor maincóre gúm zaito no do, e peliyar íte añára Ruáingare sine né? No mate. Sine? Ítar nombor online ot asé né? Peliyar ítar nombor online ot nai? Añárar nombor dó asé online ot. Gelde aille manúic uggúa añáre kol mari hoóde hoóde onor nombor YouTube ottú loi di. Añára hodún cóñço manúic, unor nombor zodi YouTube ot táke de óile, Kaba Cimfin Sufar de peliyar ólor nombor online ot nai né? Kintu loiyóre ítare maijjé 53409371 maijjé. Mariyóre hoódde, "Ó peliyar, tui gelde raitta gol diyós de, aram ói tali mari. Dui sair bolokor maincóre gúm zaito no di, aram óiya." Tolla buli añí saár duan feri gorí félailam gelde raitta. Añáre 1000 gua tiya de na indi. En hoilé, ite ki hoibo? How are you? What is your name? Tui honnúa ro? Tor nam ki? Añí to tore tilo matibu ko. Tore no de sini. Ite añáre surailon ne naki sinno dano der? Eh? Kintu añárar fiyo nobi, Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Fakhrul Awwalina wal Akhirin, Shafiul Muznabin, Rahmatul lil Alamin. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dibak ummotore theli doiyane bukot azail óiya. Eh? Bái dustó, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyair maze faida óiye de ó cómbar din. Nobi duniyaittú mittu óiye de ó cómbar din. Ze cómbare nobi duniyaittú entekal óibo, edin fozoror nomazor maze mosjidor maze nomaz foradde Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu ye Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ocúk beci de nomaz foraito zai no fare. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor sor mubarak. Rosule matá amma jan Aishar ranot diyóre neçi roiye, kene ucor, kene biucor. Tun amma jan Asim bin Rosulottú zat gori ga fatol óiyore kini gori gom lager. Tun amma jan Aishare hoódde, Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze ze fordar hór asé, yián ekka tuli fela sai. Aisha e fordar hór tuli felaiye. Tun amma jan Rosul. Bái dustó buzurgó, Rosulottú añçibolla bol nai, tiyaibolla cókti nai. Amburi, amburi, amburi. Duarot zaiyóre mosjidor maze ummot ókkole nomaz foredde. Bái dustó buzurgó, Rosule bóle engori dom dóri sai roiye, engori sai roiye, engori sai roiye. Asim bin Madi, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu nomaz foradde. Indi Rosulore duarot deki, Abu Bakkar Siddike tare de, Rosul nomaz foraito aiyé de none buli hoi. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu bóle, fissá zar goi. Etún maze Rosul sallallahu alaihi wasallam, ar Rosul matibolla cókti nai. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhure icára gorí hoódde, Abu Bakkar, tuáñra ze ziyót asó iyót táko, añí nomaz foraito aiyí de no. Añár ummotolla fet furer de tái no fari. Añár ummotolla añáttu beci fet furer. Añár ummotore añí ek nozor ahéri hísabe saito aiccí de, saito aiccí de. Añár ummotore saito aiccí de, nomaz foraito aiccí de no. Ó nobir ummot ól, ze nobiye last time foijjonto nizor zir fuare no sai, nizor natire no sai, nizor zamaire no sai, ummotore ahéri hísabe sailor. Hé nobi íbattu ummotolla ekka ekka than né beci than? Mato? Ummotore theli doiya né ummotore basai loiya? Hé? Engori dom dóri sariye, sókor faní zargói. Ummote nomazor din sariye. Saiyóre icár ucá bade Rosulottú zeéngori sábore sailói. Aicáre hoódde bóle, "Ó Aicá, duaror fordar hór felai de, fordar hór abar zeilla aiccé eilla gorí felai de," bóli ói. Asté asté amburi aiyóre hoódde, Aicá rodiyallahu taala anhar ranor maze holla di Rosul neçi roiye, subhanallah. Ó nobir ummot, ze nobiye ahéri zan nizor zir fuaindóre, nati aindóre, bibi aindóre, zamai aindóre no saiyóre, ummotore sailor. E nobittú ummotolla beci muhabbot né hom muhabbot? Hé? Eilla ummot olottún nobilla muhabbot beci ówa foribó né hom ówa foribó? Keén hoó bái? Hé? Aijja ahéri zomanar nobir ummot ókkole nobir muhabbot órai felaiyé, player ói mori zargói. Sokka kela ói mori zargói de bái. Free Fire ói mori zargói de bái. 1xBet ot thiañ mari mari hótom ói zargói de bái. Duniyar maze nobir dhoilla ummotor fiyo ar honikka no óibo, honikka no óibo. Óibo né? Nobilla muhabbot beci ówa foribó né hom ówa foribó? Bái o dustó, ó bái. Ei nobir muhabbotor acek ól zetará asé, itará Sube Sadekor maze binna fozoror azan dibar agottú ziba boiyar ba, e boiyar ibare post office banai, boiyar ibare net banai, ehón hoile network, network banai. Nobir acek ókkole nobir hañse salam foóñsa, subhanallah. أنت يا ريح الصبا إلى أرض الحرم، بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. Ó binna fozoror boiyar, fugottú baiyore fosim mikká zaite zaite Modina foijjonto giyé de óile, ze Modinar roza atar maze añár fiyo nobi guzariye, e nobir rozar maze añí nobir acekor torfóttu añár nobir hañse uggwá salam foóñsais, salam foóñsais. Hár áte di feçádde salam? Mató na ze? Hé? Bái dustdar buzurg, Sura Nobi Modina, Sura Nobi Modina. اللہ سن میرا کلام، پہنچا دے میرا سلام۔ القبر روضة من رياض الجنة، Sura Nobi Modina, Sura Nobi Modina. Ze nobi Modinar maze aram formar, e Modinar aram formar de nobir koboror maze añí gunagar torfóttu, añí nobir acekor torfóttu, nobir koboror maze uggwá salam foóñsai do, salam foóñsai do. Foóñsar de harata? Mato? Harata? Boiyaror ata. Boiyare ham hoán goijjé? Ya hoán faiyó de? No matiba? Hoán faiyó de ya? Boiyare ham hoán gore hoiyé? Hoán gore hoiyé de? Ki boiyar? Beinna fozoror baade boiyar ibare. Ibare Farsir maze hoile bade soba, Arabit hoile rihu soba, Urdur maze hoile nosim. شرط انصاف اے صاحب الطاف آمین، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نا نسیم۔ Ek nomboror maze beinna fozoror boiyare Modina Corifor maze salam foóñsa nobir acek ólor. Dui nomboror maze batas iba zodi bole hono cúnar maze bazile, buijjó né, hono ki bazile? Hono maiyafuainde cúnar ufa bebohar goijjé, cúnar gáar maze zodi batas iba bazile, cúna ín bole sórot ói zagói. Agor zobanar kissá ari, beci gom maincóttu fúnni ene. Añár rawi óilde, añárar Cekul Arob wal Ajom, Raisul Waizin, Fakrul Muhaddisin, Hozrotul Allama Alhaj, añár ustadji Armani sáheb, hafizahullah wa raah. Becbák uzuror farar manúic eçé beci asó, Nine Bazar. Uzure añáráre sób fore ecót hoiyé de fúnni de, baccá uggwáttu bole tinnúa bou asé. Bou tinnúa loi baccá sáb gofite, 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 rait beci goóin ói giyé goi, beci deri ói giyé. Ettunor maze baccá sábottú bouaindor dil, endo ki uçí giyé, motor hotá bari giyé. Akó, oda. Gofite gofite rait beci óiyer ar baccá sábottú bouaindor akol forikká goitto mone óiye. Bou honnáttu akol hoddúr, yián saito mone óiye. Baccá sábe aste gorí itará hoi no fare, gorí tori asé de mikká lamai kussá bori. Baccá sábe bouaindore hoódde, "Yar rait hotón óiye hone hoi fariba?" Foila cúrur mazé baccá sábe hoódde, bou dhoóñr uggwáre hoódde, "Tui hoó." Bou dhoóñr uggwáre hoódde bóle, baccá sáb hoódde, "Fuañitte óiye." Kene hoi faillí? Hoódde, "Serakor fore miçáicca mari giyé." Ki mari giyé? Yián buijjó né no óibo? Tarabir nomás fori górot aiyé de batti maro de íba loi, fuañitta bát kái baade fozoror nomás foitto zaibar cómot maro de battir foór íba loi, thutula koalam tibu. No buzó bála. Ek dhoilla né náki dui dhoilla hoó sai ze? Ze? Dui dhoilla. Beinna fozorot zade íba miyónda mikká no zole engori. Kiyá? Kúa loi no. Unti belaibar ottu ede battir foóre ham no gore de ar. Buzí faijjó né hona buzón re? Fuañitte óile unti ki uçíbar ottu? Bel uçíbar ottu. Etolla kiyór foóre ham no de de. Toi baccá sábor bou dhoóñr uggwáye hoódde, "Baccá sáb, fuañitte óiye. Serakor foór miçáicca ói giyé goi." Thík asé, buzílam. Bou maijjá baré hoódde, tui hoó sar, rait kotón óiye? Bou maijjá báiye hoódde, bacá zan fuáñitte óiye. Keén beli? Hoódde añár hanor hanfúl sórot óigiyoi. Ki óigiyoi? Kiyá? Ó hoilam de, beinna fozoror ki baile? Batac ibá baile, cúnar gat bazile cúna ki ói zagói? Engori maiyafuaye hanor hanfúl dóri saádde ki óigiyoi? Thánda óigiyoi. Yá bou hoó giyói. Ar honnúa asé? Honnúa ibá? Cóñço ba. Ibá bacá sábor laikká né nalaikká? Ze honó burá maincé hoiccá bou aní diba laik né nalaik? Bacá laik no ibá. Kiyá? Ibá bacá burá hále foiyañcí maiyafua faibo né? Amato faibo né? Bacár ufuzotto maiyafua burá hále bacáye faibo né? Honnúa faibo de? Gorib maincór zerfua zibá sóol sorai, goru sorai, no buzó, foriyar górot deci duli dhoóñr óiye, no buzó, ibár foicár zale di félaiye, gorib maincé ki hoó de, háilla bina bacá mori gilé ódi tui 10 tigiri cúnu óile babi. No buzó né ki? E, uwá ham goijjé de. Íbattú ahol asé né? Namato. Tui íbattú uzálle bacá zabe. Tui hoó de hotón óiye? Hoó de bacá za fozor óiye. Kene hoi failli? Hoó de añáttu baáre zai neiccé. Becbák maincóttu beinna óile uggúa ki aiyé? Baáre zai neiccé, fuañittú óile. Hísabe íbaye hoó de añáttu ki aiccé? Bor baáre zai neiccé. Ene hotá tiníyan misá óiye né háñsa óiye? Kintu hon duniyan akolmondi óiye? Namato. Agor duniyan ekká akolmondi óiye. Noó né ki ze? Háirok báiyo dustó ar buzurgó, e hoito somodde. Beinna fozoror batac ibá zodi kiyór gat bazile? Namate. Cúnar gat bazile cúna ki ói zagói? Sórot ói zagói. Yá hoóm báiyo. 3 nombor maze, شرط انصاف اے صاحب الطاف آمین، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نا نسیم۔ Beinna fozoror batac ibá zodi fulor holir maze bazile, gom gorí buijjó de hotá, ín behamikká hotá, mone raikká. Fulor holit ki goríle? Bazile. E batac ibár duara holittú ful furi zagói. Holittú ful fure de kiyór duara? Yá hoó né ze? Namato. Beinna fozoror batacor duara holir maze zodi batac ibá baijjé de óile holittú ki furi zagói? Ful furi zagói. Gulaf fulor bari bise añárar decót, fottí góror bari bise gulaf ful gán no ruito. E beinna fozoror batacor maze batac baiyóre gulaf fulor holit bazi gulaf ful fuli biyañre roiye. Fozor azan diye mottor maye bicce zabo ran ijat foredde, Urdu cóti tesri dusri foila, Kuran Córif foredde zerfua dhoóñr dhoóñr mikká óiye de. Íbare maye gúmottu dhai diye. Óto azan di félaiye, uçó, fonnát dur óile uzure maribo. Há, óre zerfua gúmottu uçí baáre zaito no giyé né? Baáre zaito giyé de, eçe saádde gulaf ful gasor maze gulaf ful furi ki roiye? Biyañçai roiye, lal ói roiye. Zerfuainde ful dei fare né? Matá né? Ful ibá aste gorí loi. Zerfuaye matá horor kunar maze bañdí fonnát giyé goi. Añí hoóinde hotá ín gom gorí buijjó de. Hoçé giyói? Fonnát giyé de hoçé asé ful? Añára aró kunat asé. Fonnát zai, fonnát forer, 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 forer. Asibir maze maiyafuaye gansa horor gira mari loiyé de. Fulore gira kuliyóre gansa horottú ful loiyóre fuañr. Dunguri fuañr. Fuañr diya maiyafuar dhákottú aró íbar fuañijja zeri fainná. Une ful deile kúñzite mone hoó né, no kúñzite mone hoó? Sai honikka zaibo to ator nelaingu dile, bodda akká za akká diya go. Ator hodin diya za. Ful hodin faile ki goitte mone hoó? To zeri fain ar uno hodda, boille boin akká this na. Haram óiya. Allah bile fúñi di félai ma. Héen kendir boya. Desna boin le boin. Héen hoóile, zibáye ful fannát logiyé, íbaye dibo né nodibo, hoó zai ze? Dibo? Dibo? Nodibo? Dibo né? Ar nodibo. Íba hoó de, añí edin duk gorí beinna loi de ful tori diyum ni? Ar añáttu nodiyum. Nodiyum hoile mottor, añárar koumor ekkán fitorot, nobuzó, nize hái no faille homaz kor, ar zonor óile ar zon de. No niki? Añí misá hoóir né asá hoóir? Eilla bába añárar decót beci no hom ze? Hé? Nize hái no farer ar ítar óile ki no de? Háito no de. Thík né bethík? Thík. Ebe thík gorí forim. Thík né bethík kuán foribí? Abazi. Gañra aijjé de gas hodin, tufan dar matá bái din, tañáre dór di féla. Ite hoódde añí din duk gorí nelai de gas din dóri ne. Na, ge hoi, five three four three nine di mari, seji, two three nine nibi. Na, lo ma. Lagai di féla. Nize hái no farer ar báiye ki no de? Nosima Hatuye ful logiye, Fatema Hatuye kuñjjer ar no der ar. Fatemaye dóijje dóri uzurore lagai diye. Uzurore hoódde, uzur ze, ere ze Nosima Hatu ful fúñi fúñi táikke de ze, fonná no foredde ze. Hé, hoiye mottor uzure hoódde, "E Nosima, ke? Cóttan foriyar." Íba aiyér ar ful ore raiccó, hoçé bisti zore dhalot. Uzure hoódde, "Ful só hái." Yó ter. Za. Kiyó ter aiyé? Tebole tiri zerbar durai di. Zerbar giyé mottor uzure asté gori zebot bori félaiye. Uzure zebot bori de halla. Uzur nilla. Halla. Ín añí ki hoiyum de ehón buzí faribá onora. Halla. Fuain sain cutki di baade moktobor duar bañdí. Uzure moktobor uçánottú neeli górot zaibar cómot suitarot zebot loil di ful neelai fuañer. Fuañer ar uçánot kúcbu óiye né? No mate. Rasta rasta fuñi fuñi lamba ciya rasta fuñi fuñi zade rasta kúcbu óiye né? Górot zaiyóre uzur niri diyér ar uzur niye loi fuañer ar faggor ola hodri, añára Rohingya hotát. Ere Bangla mapi ome sui faggor. Faggor loi ola loi der kuruci alo 30 san les. Kissú bec kom nai. Ene faggor ze fuañer ar ola kúcbu óiye né? Mato na ze. Abaiyó. Ki hoitó salam de na, baitta gori hoi. Beinna fozorot batasor dara holittú ful fuitte, ful zerbar ganza horot giye, ganza horottú moktobot giye, moktobottú uzuror zebot, zebottú uçánot, uçánottú rastat, rastattú olat, olattú atinat, zeçé zeçé giye, eçé eçé gulaf fulor kúcbu bekkúa giye né? Ze? Bekkúa gulaf fulor kúcbu kiye niye? Waz buzá foribo de, ineri beha óiye de. Kiyé logiye de? Hé? Bái o dustó ar buzurg, beinna fozoror batas no óito buli holittú ful fuçito né? No fuçito buli zeribá loi faitto né? Loi no faitto buli moktobot zaito né? Moktobottú uzuror zebot zaito né? Zebottú rastat zaito né? Rastattú górot zaito né? Zaito né? Tóile yá giyé de, kiyé niyé de? Hé? Daktor Ikbale hoó de, "Ó Robbul Alamin, تھی تو موجود ازل سے تیری ذات قدیم، پھول تازی بش من پر نہ پریشاں تھی شمیم، شرط انصاف، شرط انصاف اے صاحب الطاف عمیم، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نہ نسیم۔" Ó Robbul Alamin, beinna fozorot batas no óito buli, holittú ful no fuçito, holittú ful no fuçito buli, moktobot no zaito, zerbar ganza horot no zaito, ganza horottú moktobot no zaito, moktobottú huzuror gat no zaito, huzurottú rastat no zaito, rastattú górot no zaito. Yá agagura beggún fran goijjé de kiyór dara? Kiyór dara? Daktor Ekbal hoóde, "Ó Allah, ikká só baiya." Ikkíni gorí beham ikká de. Onottú mone raká foribó. Daktor Ekbal hoóde, "Ó Allah, zeilla fulor kúcbu holir bútore lukai accíl, honikka no dekkíl. Fulor kúcbu zen holir bútore lukaiya, honikka no deké, nelai diyé de kiyé?" Há? Allah, tui Allah hoó de íba yó. Fulor bútoror, holir bútore fulor kúcbu lukai accíl fán, tui Allah yó lukai accíli. Allah, tui Allah uggúa asós buli ói duniyar maze honikka no sinnil. Sinnil né? Hádise kudusir maze asé, "كنت كنزا مخفيا." Zeilla cúnar kuththar bútore, cúnar kuththar bútore cúna lukaiya tá, gañraiya tá. Allah formadde, añí yó gañraiya cúnar dhoilla lukaiya accílam, more honikka no sinnil. Sinnil né? Kintu beilla, beinna fozoror batase no háre diya. E midiya tidiya odún beci betar ói giyé. Ítara waz fúnte aiyé de no. Bái, ó dustó ar buzurg, añár wazot ettór loi no fari, yián ekkán añár adot. Kintu gole de añáttu hotá forai giyé. Bái, ó dustó ar buzurg, iye forai giyé. Ó, cúnar kuththar bútore cúna zen lukaiya, honikka no sine. Allah zate pak, la ilaha illallah. Allah bade ar honikka mabud nai. Honikka sinnil né? Allah uggúa de sinnil né? Fulor holir bútore fulor kúcbu lukaiya asé de. Honikka no dekkíl, nelai diyé de kiyé? Ze Allah uggúa asé buli hoi, no buzó Allah ze. Asmane zot di no fare, Allah di fare. Doriyai mas di no fare, Allah di fare. Mar fete bacca di no fare, Allah di fare. Zomine dan di no fare, hone di fare? Mato na ze. Ate leke fán gorí no fare, hone fare? Zubane mate fán gorí no fare, hone fare? Hane fune fán gorí no fare, hone fare? Soge deke fán gorí no fare, hone fare? Hone fare? La ilaha illallah. Fare dibar nam hon? No mato ká ze? Fare dibar nam hon? Asmanottú zot dóiya hon? Asmanottú zot dóiya hon ze? Miyalai de dene zo? No mato. E? Ara uya. Mastor uggúa hoódde bóle Allah nái. Mastor uggúa hoódde ki nái? Moulovi sábe hoódde Allah asé, aram óiya. Mastor sábe Allah nái hoó, moulovi sábe Allah asé hoó. Moulovi sábe Allah asé hoó, ze dolil de, attó attá gín dahá, í mastor sábe kros gorí fele, hári fele. Bóli kela de wa, spring maille, oda ottu ki dile, jam dile, ar fori no fare. Moulovi sábe dolil de din ore, mastor sábe jam diyóre hári fele. Foitto no de ar. Uán hoilo mastor sábe hári fele, uán hoilo hári fele. Eteya, eteya, eteya cúru ói giya. E Kuran Córif mo. Ó, Hádis Córif mo. E siyalor dile hát didi ki gorna dure. Eke sóbaya. Ke fare? Moulovi sábe dolil de hone hári fele. Lastottu moulovi sábe fari no fari, ar kam hoódde. Mastor ze, Allah nái dile zor hone de tuile. Hé, hoói, mastor sáb hoódde, illa hoódde, ene moiddé to añár boi zaibi. Añár mesot kessú rai no fare. Añár magile diya fore de. Ere hoói didi, ador gorí diye de. Bái o dustó, moulovi sáb hoódde zor hono de tóile. Hé, hoói, tor mastor sáb ette sarai hoódde. Obe moulovi sáb, ó bazi re, 12 bosór fonná fori zor hono de hoi no faro de. Ettolla no tuáñra moulovi lor hotá ya maincé no mane de. E moulovi lor hotá maincé mane né? Añára mozuk de manibo. Mastiya fonná fora 50 tiya dito óile no de. Ek data bicé hotiya. Amato de né? Añára mone de. Mutuwalli loi, imam sáb loi, ek mazi loi, sab mazi loi, górot zaite zaite 8, 10 bar zai baade ari no farer ar, 50 tikka ekkán diye diyan, honna no farer né, 4 mac ór itar zefat fakka diyan. Yián Baggula biyari ri dilo no lo, Somuda biyari ri dilo no lo. Ki de? Fara 50 tikka di, saát duane de théngor uore théng tuli se gom age hoódde, "Uçó, Allah billah, moulovi etó tiya mage né beça, honnán di de honnán, gella ailla tore dilam de tui no lo do, yián di de beça, haram hé, kúci óiye beça." Ah, moulovi olar hotá manibálla toiyar nái. Ó mastor sáb, mastor sáb hoódde, "Bái moulovi sáb, zor keéngorí de hoi no faro?" Moulovi sáb hoódde, "Hoi no fari de bái." "Keéngorí de añí hoi tuli tuáñre." Mastor sáb hoódde, "Keéngorí de hoi faro na? Belor gorom zettót maze doriyar faní toribo, doriyar faní gorom óiyore uor mikká uçí baf bonibo, bafottú miyala bonibo, miyalattú zor de de, ere Allah nái." Are ki nái? Mato na de. Itara nái hoódde nái hoile guná no óibo. Nokole kufer, kufer no baso. Mastor sábe ki hoiyé de, onattu abbar hoó foribo. Belor gorom hoçé fori? Doriyar faní ki ói? Gorom ói, gorom ói ki bone? Bafottú ki bone? Miyalattú ki de de? Ere ki nái? Allah nái. Hé, hoiyé. Moulovi sábe hoódde, "Bái, thík asé. Belor faní, belor gorom doriyat foriyóre, doriyar faní gorom ói, uor mikká baf bone, bafottú miyala bone, miyalattú zor de buzilam. Ó mastor sáb, ze belor gorom doriyat forer buli hoór, bellán hone banaiya?" Moulovi sábe hoódde, "Bellán hone banaiya? Amerikai banaiye de na?" Namato. Bel banaiya hon? هو الذي جعل الشمس ضياء. سورج بنا کے تو نے رونق جہاں کو بخشی، رہنے کو یہ ہمارے اچھا مکان بنایا۔ سورج سے ہم نے پائی گرمی بھی روشنی بھی، کیا خوب چشمہ تو نے اے مہرباں بنایا۔ Bel banaiya hon? Hon ze? کون ہے؟ Kiya en hoile tiya? Abar ekta gori buzai di onare. Ya Bangladecot bel asé niya? Ya goilloi ni asé? Hé? Goilloi de bel iyanore Allaye zodi Allah basar aile aidde ailla beinna fugottú abbar tuli no di, kiyamot aiye foijjonto illa zodi andar rai de, duniyar president, engineer, doctor, mastor, balostor, bekkune mili bel ani di faribo na? Faribo na? Iín Allah hoiye Kuran Corifot. إن جعل عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Allah formadde, goilloi de belore añí tuli no diyóre, kiyamot aiye foijjonto rait rait didde óile hono beçir fua dinor for ani di faribi na? Faribo na? Faribo? Uiththé de belore Allah no golaiyóre kiyamot aiye foijjonto din rait dile, وإن جعل عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون. Beilore no golaiyólla rai dile, rait aní di faribó né honikka? Tóile aftab banane wala koun hai? Koun hai? Allaye beil kiyólla banaiye? Há? Kiyólla? Beil bananor moksód diyan. Hoó de? Ekkán duniyari foór goríballa, ar ekkán goromolla. Ekkán gorom, ar ekkán ki? Baiththá gorí hoiddé na tó. Yar fore beil hone banai de failam? Mato na? Allaye. Doriyar fanir tore hoódde, doriyar fanir maze beilor gorom bore hoódde, doriya hone banaiye? Ze? Doriya banane wala koun hai? Yar duniyar maze udure doriyare borat goijjé. Bangla fangle, India fangle, Pakistan fangle, India somudro, Bangla somudro, Indonesia somudro, Indonesia somudro, Malaysia somudro, tor bor dina somudro. Doriya banoiya hon? Koun hai? هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. اب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا۔ Doriya hone banaiye? Doriyar maze mas banaiye de hone? Abar mas táiballa faní banaiye de hone? Allar doriya ne bondar doriya? Tó cún asún, tor doriya hon nam kiyólla diyé de re? Olod maki randoni kuwalot de. Doriya banoiya hon? Abar miyala hone banaiye? E findil gán ar decoration nan raiballa bañs gañri diya foijjé né? Thana lowa foijjé né? Namaz lowa foijjé né? Asmanor tole, zominor uore, miyala beci uore no, iyóta 2 mail, 2.5 mail uore de miyala. Miyala beci uore no, iyóta. Pelen telen zadi miyalar bout uore. Pelen zaibar somot, illa uor mikká uçibar somot miyala haçe de kor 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 mate. Pelen uçiyóre baade emmikká saile, pelenottú emmikká hono dahá za de no. Etó turu hodún fot asé niya, fot un bengó dhaikká mikká sa de riya, emmikká. Direct inla emmikká sai no fariba. In allum pek de tolawa. Ere aina asé de fori gori diba. Kintu ingori saile miyala tiyalare hala zum fura diya murar dhoilla. Bout lama tin. Abi iyóta miyala beci dure no, ya 2-3 mail uore diya. Buijjó né hone obo de? Tóile 2-3 mail uore miyala zin, hala miyala sang, گھنگور گھٹا تلی کھڑی تھی، پر بوند ابھی نہیں پڑی تھی۔ ہر ایک قطرہ کے دل میں تھا یہ خطرہ، غریبی ہوں میں ناچیز قطرہ۔ Hala miyala sang uçí darai tiyar óiye de, ere hala miyala sangore lotkai diyé de, lotkai diyé de, bazai diyé de, rosi asé né? Intu fela diyé de, tuni asé né? De? Mata na de? Amerikai diyé de né felaiba? Raciyaye? Franse? Britise? Cainaye? Asman zominor uore, asmanor tole zominor uore, honókkan bazaiyera, lotkaiyera, bazaiyera sára, lotkaiyera sára, fela diya sára, cóinnor uore miyalare bacai rakóiya, uri urai rakóiya zat kone? والسحاب المسخر بين السماء والأرض. Asman zominor maze musakhar bamana أي متذللات، أي متتابعات، أي مسخرات بأمره. Allar order asman de zominor tole lotki roiye de. Ene cóinnor uore hone banaiye de? E? Murubbi zuhuror sari aitto sunnot turi foroz foribar agottú neli zargói. Imam sáb hoódde, "Mamu, hoçé zargói, jamator dite aró 2 minit asé." Hé, murubbi hoódde, "Bazi, añáttu dán gola gorer." Ke dán ka gola gorer? Hoódde, "Bazi, doinda utti miyala utti de no de, hon na?" Miyala uçile ki aiye? Namato. Bekkún sai táiba de niki añáre kiyá? Ki aiyér? Zor aiyér bóli hoó, miyala uçíle ki aiyér bóli hoó? دم گلادے پیاسی زمیں کے منہ میں، میں کشف آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, miyalare tui Allaye zoror nicani banaiye de no ne? Miyala uçíle zor aiyér bóli hoó, dan golai felo hoó de murubbi, maiyafuainde hoór for di toratori golai felo hoó de maiya. Miyala banoiya hon? Asmanottú zor doiya hon? Bel faida goróiya hon? Allah asé né? Ze? E Allah, Allah asé bóli hoó dun musolman né beiman? Mato na ze? Sóo? Hon? Allah uggwá asé bóli hoi, China عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Bel zodi Fiji óite, bel gole de Brazil foijjonto, North Korea, South Korea óite, sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah uggwá asé bóli hoi declare der de, Allah uggwá asé bóli hoi hóbor foóñsar de un musolman né beiman? Mato na ze? So? Ze? Fulor holittú ful fuçiyóre gansa horor kuna niyé de kiyé? E? Gansa horor kunattú moktobot niyé de kiyé? E, gansa horor kunattú moktobottú huzuror tebilot niyé de kiyé? Boiyaré, abar huzuror tebilottú suitaror zebot logiyé de kiyé? Boiyaré, thík na? Yá, yó, Allah uggwá asé bóli hoi, asmane zor di no fare, Allaye di fare, mar feçe baicca di no fare, Allah di fare, zomine dan di no fare, Allaye di fare, doriyaye mas di no fare, Allaye di fare. Ói, sára duniyar kuna kuna Allah uggwá asé bóli hoi, Allar kúcbu foóñsaiya musolman né beiman? Hé? Musolman. Thík na? Tóile ebela yó Allah asé bóli hoi sára duniyar kuna kuna hóbor foóñsailam de hone? Amate ba. Fulor kúcbu foóñsaiye de hone? Boiyaré. Allah asé bóli hoi sára duniyar kuna kuna kúcbu foóñsaiye de hone? Boiyaré. Hone? Buzá foribó. Mesal di di. Boiyaré zeén fulor kúcbu kuna kuna foóñsaiye, Allah uggwá asé bóli hoi sára duniyar kuna kuna foóñsaiye de hone? Hone? Musolmane. Ei hísafe musolman Allalla ekka ekka moriya né beci moriya? Ze Allalla mori zargói, e Allattú takot beci né hom? Namato kaze. Allattú takot beci né hom? Beci né hom? Allahu Akbar. Musa alaihissalamor koume Ferunnattu dai, na buza, Misirottu mulke Cam farar goi diya. Mulke Camore agu piyame sui Siriya. Misirore hoó de Ijip. Ijipottu dai hoçé zargói de? Mato na de? Siriya zargói de. Siriya di Ijipor mazé dhoóñr bahare Kulzum hoi bahara doijja asé. Naf doijja no, ki doijja? Bahara doijja asé. Ar dai edde ratiya. Dai edde hoñte, hoñte, hoñte? Ratiya. Andárot né foórot? Andárot dai er. Hétunot aite aite muúntu doriya fori giyói, kintu Ferunna, Ferunnar lou lockor loiyóre, fulic amla malacci loiyóre, Musa alaihissalamor koumore ki aner? Duñrai aner, onora zano de hotá. Ettunor maze muúntu doriya, unti Ferunnar lockor. Musa alaihissalamor koume Musa alaihissalamore hoó de, "Musa, قال أصحاب موسى إنا لمدركون." Asé né Kuran Córifot? Ramzan duri giri fora giyóle. No buzo? Bái, Musa alaihissalamor koume hoó de, "Musa, Ferunnar gulami goijjílam, bout bála accíl. Yate tor hotá dóri gór bari félai raitta neeli ailám. Ya muúntu dóri ya fisóttu feri no duñrai ener ya añára zaiyum hoçé. Dóra na dilam balla. Musa alaihissalame koumore hoódde, "Ó mor koum ól, كلا إن معي ربي سيهدين." Kalla, hargis no dhoraiyó, honodin no dhoraiyó. إن معي ربي، إن تحقیق کے، معي میرے ساتھ، ربي مجھے پالنے والا ہے۔ Añár fúañti añáre ki goróiya asé? Faloiya asé bóle. Musa alaihissalamore faloiya hon? Mató na ze. Añára Ruáingare faloiya hon? Gura baindóttu fusár loile hone faler? Hon sim karde faler. Bura burittú fusár loile hone faler? Hone ka fail tuñra? Kesa bazar faide na na? Ki fale de bóle? No mate. Kesa bazare fale de. Kesa bazare fale de ne, naki Allaye fale de? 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 Kiya? Hé, bóle, tiya, ze añárare matá gona, ere ho kezi dóre soilde? Bura fuainde hoó na, ho kezi? No matiba? Ho kezi? Ze 13 kezi dóre soilde rin, soil dánottu óde ne naki zuarittu óde? Ze dánottu soil, dán iín zominot óde ne naki asmanot óde? Ze zominor maze dán ó, iín zóror dara óde ne mutor dara óde? Hé? Muti dile dán óde ne zoli zagói de? Aró decót tar nai niki? Mosjidor muúntu kula gua diba, girós no ruwer. Imam sáb adde mamu iba no ruwer ka. Ar de tui girós ódiba rui keitta baziba zoli zagói de. Muti dile, muti dile zole de ne naki óde? Zoli zagói de. Dán óde kiyór dara? Ze zóror dara dán ó, e zór iín Amerikaye de de ne? Raciyaye, Franse, Britice, Cinaye, Australia, Japan, New Zealand, Switzerland, Brazil, Jarman, FIFA World Cup ot fottóma óiye de Argentinaye zór de de na? Hone de de? Ze? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. Zór doiya hon? Mató na ze. Zóror dara ki óiye? Dán óiye. Dánottu ki óiye? Soil óiye. Soilottún bossá foijje. Bossá fori gari loiyére hoçé ainne? Sim kard ainne, kintu añárare 13 kezi dóre de de. One? Tóile doiya hon? Allah. Sim kardottu aní doiya hon? Allah. Allah e handole gor gola di niki? Buzá foribo bas. Doiya hon? Allah. Sim kardottu surai ane de dhoóñr manúic naki gura manúic? Ei hísabe Allah doiya baba. Allah doiya baba aní doiya. Fuzi ainde cúndor gorí aiyóre din bór sokka keloiya. Allah doiya, baba aní doiya, fuzi ainde cúndor gorí din bór aiyóre ki keloiya? Solo, aró solo, faille 205 lo. 205 lo hoi, sokka kelo de bái. Faloiya hon? Há? Ze bát háiyore tui sokka kelor. Bonda, ze áte sokka tulor. E Allah, ibáye tui sokka kelor de, dhaimor maze muazzine mosjidor maze zurot toirar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhak marer né? Azanor maze Allahu Akbar hobar? Sairbar? Tinbar? Hobar? Hobar? Sobar, hobar? Anctobar kano? Tinbar kano? Sairbar kano? Hobar ka? Hobar ka? Kiyá hobar né? Duniyar maze dhak asé de bóle sowan. Howan? Dhago. ဗမာ အာရဗီမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် ဂျီဟာသီ စိတ္တ só dhak, ho dhak? Dhoin dhak, uttor dhak, foccím dhak, fub dhak, ho dhak óiye? Sóda hoiyé de niki? Ei waz buzó de né fúno de? Doin dhak, kutor dhak, hotá. Fosín dhak, fut dhak, uor dhak, lamar dhak. Ebar kúla asé né, sasa? Asé? Nai. Allah hoó de azanor maze sóbar Allahu Akbar de ki hoó de ói fare né banda? Fummikká zeddúr zabi za, Allah boro. Fosím mikká zeddúr zabi za, Allah boro. Doin mikká zeddúr zabi za, Allah boro. Uttor mikká zeddúr zabi za, Allah boro. Ek mikká zeddúr zabi za, hon boro? Uor mikká zeddúr zabi za, hon boro? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro. Hóbor. Sokka kelar dibolla yó hon boro? Matá na de. Lamba ze sair muwa, tin muwa, Rohingya bazar, zamai bazar, bou bazar, fasa bazar, fitkela bazaror maze añçur hóbor felai di, Mokka gula de zolfai besór de murubbi, zurun waz foijjé né? Matá na de. Hon boro? Faloiya hon? Palne wala koun hai? 11ta bazi giyé. Eke sóiya bái o dustó, bái o dustó. Eke sóiya hon, hon, faloiya hon? Allah añára bekkúnore Allah faloiya diyan buzi amol goríbolla toufik ata formouk. Allah doiya baba. Amate ba. Beci hoó. Allah doiya baba. Ziyainde din bor háiyore feri faiyar ke loiya. Allah doiya, baba ani doiya, fut ziyainde lappar lappar háiyore. Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, MCT, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr kelabor bol kelas óiya. Bol kelas óiya. Doiya hon? Palne wala koun hai? Musa alaihissalam hoó de, "Ó mor koum ókkol, añár fuañti añáre faler de Allah asé, Allah íbaye sayahdin." Arobi grammar hísabe saufa yahdin nahi hai, sayahdin hai, wa sinu lil istiqbalil qarib hai. Allah formadde, "E mor koum ókkol," Musa alaihissalam formadde, "No dhoraiyó, añáre faler de Allah íbaye ehón añáre rasta daháibo." Subhanallah. Allah añáre ehón ki daháibo ya? Ehón ar deri né náki ehón? Ehón daháibo rasta ya. En hoibar fúañti fúañti Musa alaihissalamore Allah hoó de, "Musa, toré laçí di diba, bari mar." Ki mar? Bari mar. Ar fúañti fúañti Musa alaihissalamor koumor maze manúic accíl 12 gucthí. Ho gucthí? 12 gucthí loi ekkuare 12 rastan sainbord diya, benar diya, iya benar hoó de, ki diya? Iba Abdullar gucthíra, iba Abdur Rahmanor gucthíra, iba Abdul Hannanor gucthíra, iba Abdul Mannanor gucthíra, iba Abdul Goffaror gucthíra, iba Abdul Wahabor gucthíra. En hoi ekkore ki diya? Sainbord diya, thela theli no de fán. Há, ói zer gucthí baba, ei baba zogói. Bekkún lemmi. Ferinda foóñiccé. Ferinda deké de doriya. Ete zaba faní bezar goi diyo. Ó, faáze inge faní bezar goi diyo. Hé, ferinda bole dom duri sairi. Allah hoó de, "Ó Jibril, ferinda no lamibo. Ferinda aiccé de gujja loi." Ki loi? No mate ba. Allah hoó de, "Ó Jibril, ferindar gujjar muúntu tui uggwá gunni loi doriya lam goi." Ki loi? Gunni loi doriya lam goi. Jibril aiyé de tuáñra ferindar gujjar muúntu gunni loi doriya lam goi. Ferindar gujjaye ferinda fidor uore asé din lulu mewa bi. Ki gorí félaiye? No mate ba. Ki gorí félaiye? Gunni dekí gujjar matá thol ói giyé. Kiyá? Gura hodún ekka ekka borman de beci borman. Añára maincé hodún se gabu hísabe, Allah billah, fani de enke gura borman manúic ra. Erokóm no, gura beci borman. Ferindar gujja, gunni dekíyore ferinda fidor uore dem fora félaiye, gunnir fise fise doriya laimmoi. Laimmoi de asá, fidor uore hon asé? Ferinda laimmoi ne? Fuar maze zai baade, zettót maze golti golti, eddur golti goi. Tor maze Feruinna ari no fari, bandir fot dóro dua. Feruinna hoódde bóle, "آمنت برب موسى وهارون." Harun edde Musar Allar uore iman ainlam. Tar Allah no bóli aiyó. Har Allah? Musa edde Harunor Allar uore iman ainlam. En hoiyére Allah hoódde, "الآن وقد عصيت من قبل." Alana mani elana. Yani ki mana no de bosór ti anar bukun lala o. Asor bade dan bot dile foibo na? Namate ba. Eddur goli bade iman ainle haribo na? Asor bade dan bot dile no fua. Allah hoódde, "Ó Ferun, eddur goli bade iman anile no haribo." Jibril hoódde bóle, "Hono Allah Rahmanur Rohim hísabe, hono Allah kobul goribo né hoi?" Feruinna bóle, Jibril alaihissalam toratori doriyattú fuñt emmún loi, pagol. Ain ar no hoi, era kuabi. In pura giyé thaim, asor bade ói giyé, ar hoibar nai. Goli giyói né? Dufai félaiye né? Hone? Hone? Feruinnare dufaiya zat hon? Musa alaihissalamor koumor 12 gucthire 12 rasta di, Bahre Kulzumore far gorai Siriyar maze foóñsai diya hon? زور فرعون کبھی جو ستا ایک دن، نیل میں تیرا ڈوبنا ہم نہیں ہے۔ دل سوز کا پر سوگا صبح شام نہیں ہے۔ آتش حرم کا کہیں جام نہیں ہے۔ Feruinna to dufi mori giyói. Mori giyói ar itar lac doriyar moijjé de naki fuanat? Doriyar mase tase háiyore furai félai no fare? Namate wa? No fare? Allah doriyar masore, kuccare, bengore, afore, doriyat asé de tamam januarore Allah order gori di félaiye. Hey! Doriyat asé de jissi bicol. Feruinnare kecor dana laribi. Itar lá añáttu sobok diya foribo. Allah. Feruinnar mora lac agagura biyakkúa, doriya agagura biyakkúa, barar ottóte mikká zar, zuar ottóte uor mikká iyer, engori biyakkúa gurai garai fak gorai, Feruinnare becbak manúic ókkole zitara Húda hoito wa, itarar gañçot ani bóle Feruinnar lacore ozai diye Allah. Honó tani ozai diye de. Gañçor maze itara giyé ar faní tani loi giyé saá de, dun no lamba manúic uggúa mora. Feruinna beci lamba, aida hát. Hoár lamba, aida lamba, dun lamba manúic iba. Há, dun mori giyói. Itara alga zat di itarar Allah. Alga zat di itarar Allah. Ó bazi, aró Allah mori giyói. Itar ekkán keñsor dol óiye né? Aijjó asé Feruinnar lac. Ijiptor siriyahánar maze. No buzó falla ze? Ere aijjó asé. Allah Kuran Córifot hoi diye, "فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Allah hoódde, añí Feruinnar bodonore, gaare basai rakíyum, mani hóraf óito no diyum, fosito no diyum. Kiyólla? "لتكون لمن خلفك آية." Feruinnar fise aiyédde manúic ókkole ín sobok loi fare fán. Allah dawa goribi, eilla no fosi kiyamot bot tabi diya. No buzó falla ze? Tóile ki hoitó sailam de bái o dusto, onorare ki hoitó sailam de? Allah honno ziba Musa alaihissalamor koumore doriya namate har gorai dibare Feruinnare? Ibar nam hon? Allah iba ehóno asé né? Naki nai? Asé né? Ze Allaye, ke sobaiya? Ze beinna fozoror batase, ar ó mone raká foribo ze, ze beinna fozoror batase fulor holittú ful fuçai, duniya agagura niye, Allah lukai accíl de inti duniyar kuna kuna logilam de añára musolman ókkole. Tóile añára Allalla ekka ekka moroiya né beci moroiya? Allalla foran ekka ekka doiya né beci doiya? Tóile ze Allalla añára foran dilam, e Allattú pawar beci asé né hom asé? Ze Allah Feruinnare dufai fare, No buzí faillá ze, ze Allah Musa alaihissalamor koumolla doriya far gorai fare, e Allah ibáye Kutub Alam, Baluhali, Thangali, Hakimpara, Zamtoli, Cefulada, Sammar, Kulun, Sibrangali, Ali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dumduma, Nasirabad, Bason Sor óite, Bilgudi, Fiji óite, Bilgudi, Brazil óite, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima foijjá Rohingya ókkolore Allaye bái ók citizenship loiyére, azadir sáñte nizor hók loiyére decót nizaibálla Allah Robbul Alaminottú takot asé né ki nái? Há? Nái? Allah añára nize no de, añára ki añára Allalla foran di félaiyi? Beinna fozoror boiyare zen fulor kúcbu kuna kuna foóñsaiye. Allalla bóli añára duniya gabura mori giyói. E Allah añárare decán no de. Buijjó né náki no buzó? No buzó Allah. Allattú diya foittó né dec añárare? No mato. Diya foittó né? No de de. Tíba eilla no óilla, óilla. Kutub Alamor biyai bóle théng háli beraitó giyé. Hoçé beraitó giyé? No mato. Théng háli beraitó giyé ar Angattalattú théng hálir biyaiye. Théng háli ki Angattala, giya ba Hattha Gattala nái? Saba. Théng háli Hattha Gattalattú biyaire, Kutub Alamor biyaire, théng hálir biyaiye górot thani nizai. Golaibar fóñti fóñti super speed, super besi te speed bicái di. Iín ki ki ainné bóle thánda mánda hoibar nái ere. Thánda iín furai no toóre, hána ainné de dostana furaiya híin miyudu. Ere kural mas, datina mas, kurul mas, gulla mas, baila mas, suwa isa, bodal isa, tenga isa, kala isa, samma isa, no buzó, saga isa. Híin bade ere kurar durus, hotor rus, no buzó bála, ere beha, ere musara, ere kusara, hoto dhoilla di hísab nai. Bát hái uçí no toóre, ere speed dibo ne, Fizz Up dibo ne, Seven Up dibo ne, yar fore kofi dibo ne, Ris dibo ne, Happy dibo ne, no buzó, Real Team dibo ne, ama dibo ne, ki dibo hísab nai, buzó? Yá ama uggwá nille bóle. Ama ibá bosa dosiya, hái belo. Ki dibo hísab nai. Yar fore hala ada loi, miça fan loi, kula biza de suwari loi, dica gori di, biyanilla, sair fatta thak loi, sair thak bori di, théng háli Hattha Gattalattún, CNG gari za gori, direct Kutub Alam lambaiya, sair muwa barai di. Ekka ekka bála ói giyé, beci bála ói giyé. Héilla théng hálir biyai Kutub Alam aiccé din jonaza foribálla. Jonaza foribálla aiccé re, Kutub Alam lambaiya biyai to zuduri biyai, assalamu alaikum, hoi. No buzó bála de tin muwa saát dóra nizai. Rong saát gua hába ere hoddé biyai. Decór hal obosta bála no, sore bore gore gile goi. Hoçé gile goi bo? Górot gile goi bo. Hoi zodi rong saát hábai durai de. Bála ói giyé né, bura ói giyé, hone óibo? Matá no ze. Théng hálir biyai ek gola laime. Kutub Alamor biyai? E surgira sudda no lame, laime ne? Allah Allah bóli añára ek gola lami. No buzó bála de, Allah asé bóli duniyar kuna kuna foóñsaiyi. Nomaz foille añára forir, dari rakile añára rakir, tupi matát dile añára di de, fori matát dile añára di de, zebor maze misol loile añára loi de, átor maze tosbí loile añára loi de, kuwale sóida dile añára gori de. No buzó? نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب۔ Forda goille musolmane goredde, ruza rakile musolmane rakedde, nomaz foille musolmane foredde, Allar nam loile hone lodde? Musolmane lodde. Tóile e Allah, Allah, añára hoddúr lami? Théng hálir biyar de? Namatowa. Ek gola lami. E Allah, tuáñra Allah hamaz hañçur lami ere. Za, Arkanor Rohingya ókkol, tuáñrare citizenship loi Borma decót foóñsai di félaiyi. Za! Logo lal card. Engori Allah añára foóñsai di no fare? Ya foóñsai diye na? Naki rong sáhabe terfalor tole raái diye? Añár hotá buzá foribo. Ki sáhabe? Terfalor tole ká raái dilo? Hotá buzá faijjí né ze? No buzá falla onora ya. Buzá faijjí né? Ebela yó. Zamai hoó de íba, óro ekka ekka adoijja né beci adoijja? Hé? Hélla zamai zaibolla hóbor diyé de óile, zaibar agottú lóti óuror maze hána lana cúndor gorí goré né náki hóraf gorí goré? Thailendor façi biza náki nilor façi biza goromot? Namato, nilor façi biza. Uar bála bade náki feçir bútottu nela notun gode? Añára uar zai de doi aram. Hoór beci uar nuwa gín de de hone hoór. Íne azzune fura di de, to sen mari de de. Uzur uggwá atikka aiccé. Cúndor gorí no táile bonnai óibo, hoi sen mari de de. Hédin ekgore netti sai de fita gora dol óiye, añí óto no bái. Biccár gore añára óiya. Fita gora dol óiye, uçí sai de foutar mari de de aga gora. Ah! Hoto mehmandari gore de koume. Zamai hoó de unore aró beir gore na hom gore? Hélla zamai izzotor mustahek óibo de, olar duar bái gele náki bandar duar bái gele? Hé? Bandar duar bái gele. Zamai uggwá hóbor no di, morer baade olar duar inde zaire sangor tole tiyari. Añárar decor maze olar duar maze iya bosóiyo sang dito, tang nai niki? Sangor tole ki roiye? Tiyari. Óre bouwe, morer baade añçá faní félai to, inú duar maille dile deké de jubba ga diya fori bainde, eddúla mon lage de sangot. Ó baade ki hoiye re, ki añçá faní félai dile durut gori fori ki, fori biyo ki. Ó mare re ki go hoi maya ba ki ki. Biyo ki. Ó mare maya ba dor forar, sara faní tani za hoi baade ki dekile ó batti loi neille re, zamai duru uñttole goille. Hole goille ze, uñttole goille, uñttole goille mottor more badiya, uñttole kura asé na? Namate wa, etor manúic goille tu uñttole goille kura asé tu, kong, kong namate. Ó bazi be ciyal tiyal óibo de na, uñttole goille de, ó. Ebela duar meli mottor tu ciyal daibo. Te kengori ciyal duar bandi, serada ottu sel mara curu. Ki mori zaibo óilla? Namate? Ki mori zaibo óilla? Ciyal mori zaibo óilla? Sel maille zamaiye hoi faribo né, añí tuáñr zamai Fatemar gua, tuáñr Fatemar ziyó zamai dhoóñr gua, lamba ziyó sair muar. Añí folana mosar muúntu sá muhaddes sáb. Hoi faribo né? Kiyá? Hé? Hontí giyé de tolla? Hé? Bái, dustó ar buzurgó. Ó Arkanor zominor musolman. Allalla bóli añára musolman, ek golalla milam de thík asé. Allaye yó musolmanolla ek golalla mil naki ek matalla mil? Keén hoó? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zibar hotá añára zize hoiye. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu duniyar maze iman aniyonor fore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foronor fore, bái o dustó ar buzurgó, Allalla ekka ekka foran diye né beci foran diye? Allare ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Hé? Hone dhoraiye? Hozorot Umore Allare ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Allare beci mainne né hom mainne? Allar nam beci loiye né hom loiye? Zeén beci loiye eén. Ekka sóde, zeén ek gola laimme eén, Allaye yó zeénlla zamai, añár hotá mone rakó, ami ezon sungo suno din, zamai bandar duar bái gele zeén nilor façi fa, no buzó Allah de sen fa, becit fa, tuzuk fa, durus kura fa, rus fa, mas fa, gusto fa, bisoni fa, fen fa, thík né bethík? Ya Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bandar duar bái gele tolla. Hozorot Umore duniyar maze ekka ekka izzot faiye né beci izzot faiye? Mato na de. Beci izzot no fa? Keén faiye? Hatta ke añára no. Wallahil azim, Bukhari Shorifor rewayot. Alhamdulillah, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kúli kúli boyan gorí diye. Ki hoiye? Bái o dustó, insán no, ze cóitane añárare duka der, ze cóitane añárare bond de, no buzó Allah, ze Allattú dure gorí felar. E cóitane foijjonto Hozorot Umarore deile ekka ekka dhora né beci dhora? No mato kiyá ze? Inde zan niya, dór mikká, hon, Umar. Cóitan hon mikká iyer? Utor mikká, bildingor mosjidor duror maze Umarore dekí. Hone? Cóitane. E duror dhak fari fal dai. Dengot fori, hinti fuñre fuñre zap furai. Hone boitta fakka utor dhaottú unti zai, itar ofisot giyé de sentaro nai, basuyo nai, gamoro se guddiya. Hé to ma ita Tepuang, Tepuang sura na lela. Ita to president, itar bodyguard nai na, itar escort tescort hoódde. Tui ekbar añárar president ói bade, hélla guddi, fuñre fuñre gamoro se ofisot aiyódde, cen rotti ka cha re kua. Hín añárar beizzoti no na? Eto nombor cóitan na hoóde bóle, izzot beizzot maródde, forane lottai den cúkuriya adai goró goi. Kiyá? Añí ze rasta bái aiyír intu Umar foijjílle, ekku suware mari felaito da. Hone eddo dhoraiye de? Mato na de. Hone eddo dhoraiye? Ki bade? Insán bade, jinnat bade. Hone eddo dhoraiye? Ze cóitane Umarore dhoraiye, Umarottu suk sairgúa né? Na mate. Han sairgán né? Dat 40 né? Añárattú hoó dat? Hé? Tottú 32 né? No, to goiraitor wase tin lamba no hoi. Bekkín añárar dhoilla náki bec kom? Añárar dhoilla bade Hozorot Umarore ekka dhoraiye, Hozorot Umarore hone eddo dhoraiye? Añárare no dhoraite no dhoraite añárar bou bái eddo no dhora. Zodi oinno gune dhoraibo, bou bái eddo no dhora, zara maya. Ya bou bái zamaillo tui tai mate de. Hé, itai! Hé, hoó de, hare? Hé, hare? Ite hoó de, kene de, kene gori zak mara bole ki? Kemon manci funor de na? Ar ami na tui soron la to. Hilla gori dha bole naki, gadare dha ma? Gada no dha ki dha bolibo? Tor bolod dha bolibo. Ete hoó de maiya bende. No dhoraite, no dhoraite, are hone eddo no dhorar. Kiya? En hoiye. Aya dosto, Hozorot Umarore cóitane dhoraiye, dhoraiye. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar dorbarot beraite giyé de, Me'raj Corif beraite giyé de, wa Me'rajor waz ekkán ar onora fottek zonor mobailot asé. Iín añí no hoiyum to. Me'raj Corif beraite giyé de, Jibril alaihissalamor fúañti jonnot jahannam Muhammod sallallahu alaihi wasallame sair gorer de, berar de. Jonnotor maze Muhammod sallallahu alaihi wasallame ekkán noyi modelor bilding deikké, jonnot deikké, kuthá deikké. Noyi model óile buijjó né, hono ziyanor dóil? Ó bái sába, yiánor dóil ar nai cúndor. Éilla ekkán aró cúndor bilding deikké. Rosule dekí Jibril ottu fusár lodde, ó bái Jibril, jonnot agagura dúri dérilla cúndor bilding dán no dekí, yián cúndor bilding ar. E hoiye moddor Jibril hoódde, ya Rosulallah, yián onor ummot, onor sáhaba Umaror bilding, alhamdulillah. Onor sáhaba har bilding? Rosul Islam bilding yián tar no gole aigi. Berai terai bekkún beraiyóre duniyait aiyóre Umarore hoódde, ó bái Umar, ó Umar, jonnot agagura berai dine noyi modelor ekkán bilding dekí. Jibril ottu fusár loire, yián tuáñr bilding hoiye. Bilding yiánor bútore hoilla cúndor de, añáttu goli saito mone accíl, kintu tuñí Umar beci gairot ola de tolla, one kiyólla añár bildingot goilló, en hoiba buli goli no zom de. Ói bottor Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu dunu sókor faní eri di Rosulore hoódde, "بأبي أنت وأمي، أعليك أغار يا رسول الله." رواه البخاري. Ya Rosulallah, añár ma baf dunu jahanor uore kurban ók. Duniyar manúic beggúnolla gairot daháileyó, añár jonnotor maze one goli zaita buli gairot daháitam niki, kúci no óitam de. Hozorot Umore duniyait táite alok jonnotor bilding baiyé de. Allaye ka ka izzot diye né beci izzot diye? Zamai hontí goríle izzot fa? Há? Anna dorbar goríle izzot fa? Ó Arkanor musolman, biccor musolman, aijja ahéri zamanar musolman, banda duar bái no zaiyóre, zamai ola duar bái giyói. Thík né bethík? Ola duar bái zaiyóre sangor tole tiyari. Buijjó né no? Banda, nomaz no fori, asóror nomaz no fori, sairtáttu song dóri bol kéla sairi. Asóror mogoribor nomaz no fori, besa kina táki giyói. Fozoror nomaz no fori, beggún gúmot táki giyói. Zamai ola duaror sangor tole lukai táile zen bouwar añdá bani a. Aijja Allare bad di, Rosulore bad di, dormo bad di, Free Fire di sokka kéla, one bet kéla, bor bol kéla, zai zai fori di musolman ókkole terfalor tole za. Thík né bethík? Há? تھی تو موجود ازل سے، تیری ذات قدیم، پھول تازی بشمن پر نہ پریشاں تھی زمین۔ شرط انصاف اے صاحب الطاف امین، بوئے گل پھیلا تھی کیوں پر نہ ہوتی نہ نظیم۔ Duraile zamai uttor gorile, sairtáttu sal maille zan. Zamai dupali or orittu fenno fure, uttor gorile de tolla. Arkanor musolman, ahéri zamanar musolman. Allah de Allar Rosulor gulami, Allar hukum Rosulor torikare cúni. Musolman zeto duñtol goille goi, bidut goille goi, thas mobailot goille goi, Free Fireot goille goi, sokkat goille goi, héilla manúic ólore sairtáttu azab dileyó Allah de Allar Rosulottu fenno fure, subhanallah. Thík né bethík? Há? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Sel marileyó, or orittu fenno fure, fure né? Há? Terfalor tole goli. Ladi murgir malik bonileyó, dec sára óiyore fumikká hañdileyó, Allattú fenno fure. Buijjó né ki no buzó, hone buzó? Bái ó. Ar noile musolman duniyar dula né naki gulam? Mató na de. Allah Rabbul Alamin, Forwardigare Alom. Añára bekkúnor baf hon? Allah. Añára bekkúnor baf hon? Baf Adom alaihissalam. Ane ze baf Adomore Allaye zominolla banaiye naki jonnotolla banaiye? إني جاعل في الأرض خليفة. Allah Adomore banaiye de kiyólla? Zominolla. Jonnotottú Allaye Adomore lamai dibar somot ki hoiye? ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Jonnotottú baf Adomoré lamai de diya, baf Adomor fúañti asé de duizon. Hozon ze? Hozon? Baf Adom edde ma Háwa duizon. Duizonolla Arobir maze zomir aiyé de لكما. Yá kintu Allaye ayat nazil gorí de, ولكم, kum hoó de ibá bicílla aiyé de Arobir maze. Tuáñra bekkún lamo goi zominot. Tuáñrattú zominot táa foribó, ومتاع إلى حين. Tuáñrar háyat fura foijjonto, zetodin tuáñra duniyait táiba, etodin zominottú tuáñra faida uthó goi. Táka tuka goró goi zominot, en hoiyé de. Tóile baf Adom edde ma Háwa duizonoré lamai dibar cómot beci gán ilo. Baf Adom edde ma Háwar bútore kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait táibo, bekkún ere bútore asé náki nái ze? Etolla لكم ainné de Allar. Tóile baiyo, bafottú fuainde ki fa? Mato na ze? Baf Adomoré Allah zominor mirasdar banai dile, baf mori giyé dile, e zominor mirasdar hon? Musolman ne beiman? Mato na bái. Baf Adom musolman accíl ne beiman accíl? No mato ka? Ar hotodin no mati táiba? Baf Adom musolman ne beiman? Há? Tóile baf Adom mori gele, baf Adomor miras añára musolmane faiyum ne beimane ká failam? Musolmane faibo ne beimane faibo? Há? Iya, musolmane faibo ne beimane faiya? Kiyá? Kiyá en hoilé tiya? Iyáre fone? No mate? No matiba? Ere horam fukaicce ne? Forot? Horam fukaiyé ne? Horom maze horam fuk no aiyé, teilla sura aiyé ne? Musa aiyé ne? No aiyé. Aiyé? No aiyé. Laittu mari dibálla sai. Musa aibo ne? Musa aibar somot hóbor dibo ne? No de? Hane gura táke hoó de, "Mamu, ngala nibi. Mamu, ngala nibi, ai aiccí." Hoó, horam fuke, "Mamu, ngala nibi" no hoó. Aste aste zaiyóre gordonar hindu zaiyóre gusur gori uththá mari duñr de. Horam fuke hóbor no di hoóribo, musaye hóbor di hoóribo, ki óile? No mate. Thík ne bethík? Foór óile ká? Batti marar fúañti fúañti horam fuk totta seri golibói. Musa, musurir kunot golibói. Thík ne bethík? E musolman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar foór maze zetodin tákibi, buijjó né náki no buzó, no buzó? Zetodin foijjonto musolman Kuranor foórot, kolimar foórot, imanor foórot, dormor foórot musolman lagi tákibo, dui thenga musa de, dui thenga horam fuk totta serottú neli no faribo. Buijjó né náki no buzó, no buzó? Zettót maze musolman kolimattú, kolimattú, Kuranottú, dormottú, hadisottú, musolman zettót maze dur ói zaibo goi, andar óibo né foór óibo? Andar óile gila mottor, musaiyóre, dui thenga musaiyóre, hanor gurar maze taddampu gori hoóribo, Borma decor Arkanor zominor dui thenga tereli zaiyóre taddampu gorer, ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ ရိုဟင်ဂျာ ရှိမရှိဘူး။ Hoór ne no hoór? E taddampu gorer, ar hodune taddampu no gori hoóre de kiyólla hoi faro na? Bái o dustó ar buzurgó, وہ زمانے میں معاذ دست مسلمان ہو کر اور ہم خواری ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Hazrate sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, ridwanullahi taala alaihim ajmain, duniyar maze izzot faiyé de, Kuranore sinat loil de, dormore mun dil de, thík ne bethík? Aziya musolman, ahéri zomanar musolman, dormore mun diye ne, kelare mun diye? Dormore mun diye ne náki foicare mun diye? Duniyare mun diye ne náki elomore mun diye? اور ہم ہارے ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Buzá faijjí né, hona buzá na re? Thík asé. Zeilla beinna fozorot boiyaré Fulor holittú kúcbu uçáiyeré duniyai kuna kuna foóñsaiye. Allah Robbul Alamin fulor holir dhoilla lukai accíl, kintu musolmanore duniyar kuna kuna foóñsai diyan sóiyi. Kintu zamai zettót maze bandar duar bad di, olar duar dóijje goi, añçá bani aiyóre uñttol gorí sala cúru goijjé. Thík né bethík? E hotálla, bái o dustó, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Buzí faijjó né, no buzí? E hotálla, bái o dustó ar buzurgó, dormore mum di, Kuranore mum di, Kuranore sinar loi. Ikká só bái, Kuranore kiyór loi? Kuranore kiyór loi? Átor maze ostro loi. Allah, Allah Rosulor muhabbot dilot loi. Dutinga mucá, dutinga horam fugore duñraibálla bekkún toiyar asó incállah? Sai, át tulo sai. Allah añára bekkúnore sinar maze Kuran loi,